Ciao a tutti mi chiamo Elisabetta Vi faccio vedere cosa ho imparato un anno fa al mare Seguitemi Socu socu baci baci Socu socu vira vira Socu baci socu vira Socu baci vira Socu socu baci baci Socu socu vira vira Socu baci socu vira Socu socu baci baci Socu socu vira vira Socu baci vira Ciao a tutti Al video di domani Ciao